Vois-tu, Gabs, dans une de tes lettres, tu parles de mes pleurs. Après que nous ayons fait l'amour, sur le sol de ton salon, dans ton petit appartement, près du fleuve, au centre de Dublin. En fait, ces pleurs étaient les témoins de mon engagement envers toi. Ils portaient en eux la rupture avec ma vie d'avant et mon saut dans le vide. Une sorte de passage initiatique. Non pas mon saut dans le vide, mon saut dans le plein de notre histoire. Je me souviens de cette nuit, je me souviens de ces pleurs, je me souviens que je prenais en silence la décision de quitter la France et de venir vers toi, sur ta terre. J'allais tourner le dos à toute une vie. Si j'avais su que ce choix serait l'acte qui m'entraînerait à redessiner les contours de ma vie, de mes engagements, et enfin de me rapprocher de l'homme que j'allais être, si j'avais su, alors je n'aurais très certainement jamais fait chemin arrière. Je serais resté. Je n'aurais pas abandonné. Vois-tu, Gabs, durant toutes ces années, bien longtemps après toi, je me suis souvenu de ces pleurs, une autre nuit, dans d'autres bras. Ils étaient annonciateurs d'un bouleversement absolu dans ma vie. Ils me mettaient en garde. Je me souviens que cette nuit-là, je les avais reconnus. Et pourtant, j'ai plongé dans une histoire ce soir-là, une autre, fascinante, différente et terrifiante. Même passage initiatique, même leçon que je n'avais toujours pas comprise. À croire que l'on porte en nous très tôt les ressorts profonds de nos postures, à croire que nous sommes déjà l'être que nous devons être. Les rouages sont toujours les mêmes, nous ne faisons que répéter les éternels schémas, les éternelles émotions. Il m'arrive parfois de trouver qu'avec le temps, le jeu de la vie perd de sa saveur. J'ai souvent l'impression d'un long jour sans fin. Il m'arrive d'être surpris, heureusement, mais j'ai bien souvent la sensation de déjouer par avance les événements, de les deviner. Des années d'analyse plus tard n'ont rien changé à ce gouffre qui s'ouvre en moi à chaque décision importante de ma vie. Bizarrement, je dirais même que je le sens grandir, qui s'élargit avec le temps. Il faut bien souvent me rappeler de ne pas jouer avec ce vide et de bien garder les deux pieds dans le sol. Moi qui n'avais jamais le vertige, en vieillissant, il est là, comme une tentation. Je me garde de son appel. Pourtant, parfois, il suffirait de s'y abandonner. Heureusement, mes enfants m'ont souvent rappelé à moi-même. Tu sais, Gabs, mes enfants, ce sont ma terre, mon ancrage. Je vis beaucoup pour eux. Je me suis retiré, en quelque sorte, incapable d'aimer à nouveau. Accueillir l'amour, c'est difficile. Mon corps vibre, répond à des aventures, et je ferme, à double tour, l'accès à l'amour. Peut-on aimer à l'infini ? Je ne crois pas. Je crois que ça fait mal d'aimer, ça épuise. Et parfois, je n'en ai plus la force. Alors je vis seul. J'ai appris la solitude. Ou plutôt, j'ai découvert que ça s'apprenait, la solitude. Avec le temps, j'en ai fait mon allié.
je l'ai débusqué et j'ai fini par l'accepter. Ah, ce fut une lutte, un corps à corps. Tant de nuits à hurler à la lune ma souffrance. Tant de nuits. Je suis né seul, j'ai grandi seul. Et j'ai fui pour ne plus jamais me retrouver sur ces rivages. Mais comme mon ombre, la solitude, toujours elle me suit, me forçant à lui faire face. Alors un jour j'ai décidé de ne plus lutter et je l'ai invitée, je l'ai accueillie. Nous formons un couple atypique, ma solitude et moi. Parfois je l'admire, je la remercie d'être à mes côtés, reconnaissant de l'homme qu'elle m'a forcé de devenir. Et parfois, elle vient m'étrangler, me réduire à néant, le long d'une errance infinie. Peut-être l'as-tu déjà connue, cette solitude ? Bien sûr que oui. J'aurais aimé en parler avec toi, tant et tant. Gabs, je ne cesse de ressentir ces flots de regrets. J'ai l'impression d'écrire une longue plainte, mais je n'arrive pas à me résoudre, à cesser. Je crois que nous avons le droit de dire notre plainte, même si elle est vaine. Sais-tu que nous aurions eu des enfants ? Souvent je pense à ça. J'ai toujours eu ce fantasme d'un fils en Irlande. Nous aurions eu des tas d'enfants, des tas. Depuis quelques jours, je me perds dans les calculs, cherchant à retrouver la chronologie de notre histoire, les temps passés ensemble, les absences entre nos voyages incessants entre Paris et Dublin. Je cherche à me raccrocher à des dates, des signes qui m'aideraient. Et lorsque je pense en tenir un, ou le début d'un enchevêtrement d'événements, soudain tout s'écroule, s'embrouille, comme si tu me disais que ça ne sert à rien, comme si chaque instant vécu était suffisamment inscrit en moi et en toi pour ne pas les chercher. Peut-être qu'ils sont dans chacune des cellules de mon corps. Je sais que nous nous sommes aimés, diablement, violemment. Je sais que nous avons joui ensemble plus que nous le pouvions. Tu as fait de moi un homme. À ce propos, en réponse à une de tes lettres, ouais, les poils ont poussé, mais avec le temps ils sont devenus blancs, comme la barbe, ainsi que les cheveux, qui lentement changent de texture. 54 ans aujourd'hui, j'ai pris du poids, mes épaules se sont élargies, mes mains aussi, parfois mes mains me sont lourdes. Je crois que j'ai fait de l'homme que je suis devenu un ancrage vers les gens qui viennent à moi. Je pense que je suis avec le temps devenu une sorte de passeur, un pont. Je sais que tu as aimé cela. On dit que je suis un bon metteur en scène. J'en doute, bien souvent. Je dirais plutôt que je suis un bon directeur d'acteurs. J'aime aider à naître. Un acteur ne fait que naître à lui-même, spectacle après spectacle. Vois-tu, Gabs, j'adore les guider, me trouver à leur côté, les voir devenir. Moi, je reste tapi dans l'ombre et j'assiste au premier lever de soleil. C'est magique. Moi qui étant chercher la lumière, voire même jaloux de celle qui t'entourait, eh bien aujourd'hui, vois-tu, ce temps perdu à envier n'est plus. Il m'en a fallu des années pour comprendre. Années de doute, de peur, d'abandon, pour commencer à comprendre la nécessité de ce métier. Tu te souviens de notre rêve de jouer Hiroshima, mon amour ? L'autre jour, j'ai rassemblé nos photos.
Te voir souriante, nous embrassant, me redonne le goût de ta bouche. J'ai l'empreinte de tes mains sur mes hanches et mon cou. J'ai la douceur de tes longs cheveux balayant mon torse. J'ai retrouvé nos nuits d'amour. Tu en parles beaucoup dans tes lettres. Tu parles de ton désir qui me renvoie à ma jeunesse fougueuse et qui crée le décompte du temps. Je retrouve la légèreté de mon corps, sa minceur. C'est magique, je me rapproche de tes seins ronds, lourds, de tes hanches. Je cours vers ton ventre. Je retrouve le trajet de notre lit à la baignoire dans laquelle nous avions l'habitude de nous plonger après avoir fait l'amour. Je ressens la fraîcheur de la salle de bain, la longueur de nos corps dans l'eau chaude. Je revois tes seins pointés à la surface. Dieu, que j'ai aimé cela. Dieu, que je t'ai aimé. Si seulement j'avais su écouter tes peurs et tes pleurs ce jour à l'aéroport, le jour où je suis parti. Je n'aurais jamais pris cet avion. J'aurais gardé ta main dans la mienne. Je ne m'aurais pas convaincu que je faisais le bon choix. Je n'aurais pas dit à tout le monde, en arrivant en France, que je me sentais allégé d'un poids. Combien de fois l'ai-je senti, ce poids ? Il n'avait rien à voir avec toi. Il était mon histoire. Vois-tu, ça m'a réconforté de croire que c'était la nôtre d'histoire qui me faisait fuir. Que faire avec ces regrets, Gabs ? Le sais-tu ? Me vois-tu ? Toi qui es morte, le sais-tu ? Es-tu devenu à jamais et pour toujours le souvenir que j'ai de toi ? N'existe plus que ton énergie, une chimère, une vibration, de la lumière. Es-tu l'enfant qui m'a souri hier ? Ou la note de musique entendue ? Est-ce toi qui passes le long de ma colonne vertébrale ? J'ai tellement aimé ton corps, j'ai tellement aimé te caresser. J'ai aimé, bien sûr, après toi, bien sûr. Mais nous avions pris le temps de nous aimer. Nous avions pris le temps de nous désirer. Nous étions seuls au monde. Nous avions labouré notre terre. Il nous suffisait de semer. Et je suis parti. Gabs, si tu étais encore vivante, je viendrai à toi. Je prendrai un avion. Je viendrai à Londres, à Dublin, mais je viendrai à toi. Peut-être alors m'éviterais-tu ? Ou bien au contraire, m'accueillerais-tu ? Nous parlerions des heures, des heures. Nous ferions l'amour peut-être. Peut-être reprendrions-nous le fil de notre histoire. J'ai su que tu avais parlé de moi, ta vie durant. Moi j'ai parlé de toi, ma vie durant. Je crois que je te retrouverai, Gabs. The one you run to see in the evening when the day